Bismillahirrahmanirrahim wal maqalah al hajatu wal isrun. Wal maqalah tu te maqalah al hajatu wal isrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama sebagane pira-pira sing bijak. Ahli hikmah ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Manane kalimat yang mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Jumlah itu satuan kalimat sing dadi kalam. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat, 4 pegangan. Siji man radiya bima atau huwa istaroha fid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku rido sapa man. Manan rido iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring ing mas sapa Allah taala wa taala menawi rezeki sang rezeki. Wong sing rido banget sampai apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Sorot tegese ilang, sorot tegese dadi apa ta'abu, apa repote man udaiban ku ilang. Antara wong ribet yang mergo golek sak dhuwure. Wong ngerti ribet bojo sitok ben loro-loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ah iku wis ribet tok. Di bojo cerewet kepengin menang malah ribet tok. Yang ngenteni stroke. Kena bojo cerewet kepengin menang yang ngenteni apa? Stroke. Melah di stroke kok cerewet. Melah cerewet alhamdulillah. Kok nganti mati napa? Sora mongko dadi apa ta'abu apa payeman iku daiban iku ilang. Di dunya ing dalam dunya wal akhirat dan akhirat. Allah korban perainan ya, mulane gampang rido dadi wali loh. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali, wow jam setengah sekawan berarti. Gak melok sekolah, melok liburan. Tapi kalau seneng berarti bangsa kita kaya, iso liburan. Wa minal injil lan sanging injil. Nah keterangan sanging injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man desapane wong hadama iso ngruntuhna sapa man. Asyahawati ing boro-boro syahwat. Eman tegese wong karo kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza mongko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat di dunia ing dunya wal akhirat lan akhirat. Orang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunia wal akhirat. Kuat ning dunia ora tergantung wedok, ora tergantung dunia. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Ning dunia kowe katut wedokan sing haram, ning dunia yo berat mergo tergantung ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Sok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah. Kok takok contone wong liya, sok kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat ora apa-apa pangerane saged sepurane. Wa min az-zabur. Iya tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso ora bakat. Ada orang tasawuf ngoten, orang tasawuf itu nyifati manusia tobat itu mukoro. Kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita tidak ingin tobat lah, barokah idroke Allah, barokah susulannya Allah. Akhirnya kita ditakdir nopo tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnadkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu betul, komitmen ra bakal baleni. Lu rai-rai kok sampean kan yo aneh. Umpamane ada pantang ojo baleni iku piye. Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk kepengin meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis kan. Ora iso ana sak ngono. Pokoke Allah iku tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengin la bersolat astagfirullah. Ngono apa wis seneng. Piye-piye Allah iku ora butuh ibadahmu, ora butuh benermu. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah.
Makanya ini penting ya. Makanya kalau ini donga favorit niku, donga sing diajar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita tidak sampai, nggak layak untuk menggayok atau mendapatkan terong-terong gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek itu. Itu tuh gampang mau main wit. Misalnya uang gedek wit kok gantare ra cukup. Ojo kok darane ki terus ra iso untuk buah, iso wae buah ceblok. Artinya kita agak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit pelem, kowe karena enggak hidup nganggo gedek. Gantar, cara mereka bukan gedek, gantar. Terus gantaran ora cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan ra bakal untuk buah. Rahmatnya Allah enggak terbatas. Iso wae kowe ra usah gantar, buahe ceblok. Kaya kowe saiki mangan pelem padahal ra diwit, lalah dikai wong. Ya sembuh pangeran apa ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengin tobat kepengin ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengin dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane kowe jujuk ngaji Nasoihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ya ora iki sing dicita-cita ngaji Nasoihul Ibad. Ayo ngaco. Gak ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane ngandani terus ngaji. Rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku opo. Ana ayat walau lafadhu ya alaikum warahmatullahi ma zaka bikum min ahadin abada walakinna wa yuzakki mayas. Umpama rahmate Allah itu ora iso kita dadi wong bersih. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita yang pun gak putut mergo ceritane iki. Pak Zaini itu sudah profesor penarektor di UI. Nanti cerita kula, Pak cita-cita kula cilik kula dadi bos tebu. Karena kayak cilik gua agar jaluk tebu diamuk londo. Dadi roh mandor tebu kepengin sampai donga ben dadi mandor tebu. Dari beliau, momot tukang putih sebadan dia orang mandor. Artinya gini, semua anak-anak itu kan punya cita sesuai konteksnya. Lalu mau dituruti pengiran atau kalau mau menang ya kan? Jadi sebarokai rahmat Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf, meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh mergo rahmati Allah. Amal kita ada cukup. Ya kalau baleni malih, makanya Nabi donga, Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun an tablughun. Ana sing maca antubal liwani sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita ning rahmati Allah ora ngarang gayo. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya ada butuh tobat, toh kubek pangeran. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rumah awas ya salah paham. Tak wangi melok macet. Kalau macet itu sumpah ngepol. Ngomongan kalau setengah loro jadi bogem semua. Jadi Indonesia rasido punah ternyata cek kelar perainan. Sumpah nang orang cilik-cilik dolan model ngono iku kadang ya matur ya Allah rahmate jenengan jembare. Wong anak wong matur kok bisa tare tok. Jogja. Ngono iku ya blonjo. Ya selfie. Lho aku wong parek pangeran, Kang. Ngono iku ya seneng wae. Ora kaya kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara prainan Jogja macet, repot kabeh. Ane pegane grutu ora tau ora wong ya seneng ikhlas. Dadi uteke wis elek. Ora oleh utek ngene iku ora oleh. Ngono kok daftar wali kuwi uteke hasud tok. Paham ya? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken. Padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati no. Nek ora anak wong melarat engkek selfie ku nangis. Ya Allah, ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak bapak, anak wong melarat iso. Ora usah elingno nek melarat ben lali.
Kadang jadi kiai itu gak isi roh khusus. Mana dora wali-wali, tak dulu daftarnya dorong lebu. TU cek nopo aset. Wali ono KPU nih sembrono, ono KPU nih. Ono daftarnya, ono registrasi, terus ono bendaran, ono cangkem bos. Tunggu di kamu. Gayanya juga tuh sedang gaya tuh. Juga tuh seneng. Ya apa? Juga kena orang soleh juga apa itu? Rodo suudon sih. Jadi kalau balik ini malah. Allahumma illam akun ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Oke itu kan misalnya gini. Kita tahu dulu cawe itu atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu, mencabut dari dosa itu. Dua, berkomitmen tidak mengulang lagi. Terus tiga itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga ada ingin mengulang lagi. Sekian aturan. Oke itu baik ya, dalam disiplinan itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini, andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat matanya di. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobe. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama. Aina Muhammad, innahu sobe. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang membunuh Muhammad karena dilakoni sobe. Sobe itu yang keluar dari agama konsensus ya. Sobi apa? Terus ketemu di jalan temannya. Kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad? Ela-elai wong Quraisy. Dia punya ajaran baru. Lalu apa mata ini Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nah, ngono urusi si adikmu. Singkat cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di Ebek Bujune itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu. Toha ma anzalna alaikal Qur'ana wa litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Nuwangi semua. Ma hadza biqaulil basar. Tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ada orang iso tobat karena gak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sih, ini ra tau. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sih, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayah kita. Ya yo umpama tobat itu syaratnya ada mukaddimah. Bang nggih? Resik-resik istighfar sih. Lah Umar tahu istighfar, tahu resik-resik. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ini ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngedikan fikih, kadang ngedikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Jadi kalau gue ini loh, gue ngaji Nasihatul Ibad, apa ada yang terbersit yang ngaji? Kan nggak pernah. Baru kayak itu tangga bingung, baru kayak bingung. Jarang gue ngaji berdasar seneng, hampir nggak ada. Pemenang kuburan, gak ada orang sumpek, gak payu. Baru kayak ada orang sumpek, kuburan. Akhirnya kuburan sedikit-sedikit, gue ngaji. Kalau barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, tapi mutong pergi pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya, Pak. Ya baca niki temu digantos kuburan, niki ngono kuburan utang kuat. Pokok salah sate ayam wis. Alamat. Napa? Alamat. Terus apa takokno, mesti ngono agak-agak. Nah, wong normal yo setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah. Boneling-eling. Terus sehingga ono ayat laula anta darakahu ni'matun min rabbihi lalu bidarbil ara'i wa huwa mazmum fastabahu rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus yang kekasih Allah wae untuk rahmat yang mergo campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqo iku minggat abaqo ilal fulkil masyhun fasa hama fakana minal mutahadin fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Jadi Allah jere gelari Yunus itu wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalah. Malum itu disalah. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung minggat.
Nabi kok mutung lah, sira Nabi terus piye? Wes, mutung. Barang melok kapal itu ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ono kapal ape tenggelam pikirane ono sing wong minggat. Diundi. Diundi kena dekne. Jare ngomong kapal belah-belah, ampun jenengan baleni malih nak menawa jenengan. Baleni kate ping 3 kena dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ono nabi diundi men kalah. Barang nyemplung dekne piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabi lah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega, mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa, penting kekasih. Warung nyemplung nawa segara diuntal liwat. Jare wong-wong sing iwak paus to sing iwak opo wis padha ra roe. Ora bolak-balik matur, penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Mungkin sedeng. Barang diuntal liwat si iwak nun mbok iwak paus wae sing gedhe. Dek niku cita-citane mesti tok. Iku bedane kekasih pengiran dhewe. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Aku maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. Gusti pangeran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksudé Nabi wong rung dikongkon nikah, wong dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Apa kok iku mis. Malaikat itu ya rapati pinter. Pinter pangeran. Ane ra iso malaikat pinter kok pangeran yo ra iso, tetep malaikat itu rapati. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang. Kayaknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan yang masjid kan jelas. Iki wiridan tapi di jero iwake ning jero skoro, cek peteng. Jabe pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirik mulane kira kenal. Ane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane kita penting kerja sama iku mbek pangeran. Malaikat ku gampang. Ane jare gawe nek hati-hati ana wong mau wiridan iki gawe pangeran ansaitul hafaduta. Maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah do busak-busak dhewe. Tapi ra wiridan iku, mulane rawan sik kecatet. Aku duwe mulane kaya aja wiri aku. Aku duwe wiridan. Sing jaminane apa ansaitul hafaduta. Nanti para pencatat dosa itu tak paringi lah. Nah, gue orang makom yang aku duwe ya. Orang arah ijazah tuh gue. Wah, bapak asik ini asik. Ini beli ngira karuan tiga ijazah ngono tambah dua. Gue senang ora bakal tak kayak. Masuk buat swab biro-biro ora. Ora iso, regane piro ora iso iku. Soalnya aku untuk ilham kau pangeran, supaya ya diulang. Paling gue mati lagi tak warai. Singkat cerita terus Allah, ini wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe dadi masjid. Jadi perasaane dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat sedurunge Jibril. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqah itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan abaqa ilal fulkin mashhun fasahama fakana minal mudhati faltaqamahu hutu wa huwa. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih? Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin lala bika fi batnihi ila yaumil qiyamah." Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbih? Saya dulu bilang ke istri saya, terus ben anakku hobi, seling-eling jenenge tasbih. Karena apa? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih, terus ikan jadi masjid. Nyaman deh.
Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, dia sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi perasaannya beliau di. Tapi tadi malaikat itu rapati paham. Remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokauni ni'matum min rabbi lalu bidzil aroi wa wa fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manungsa adalah namung fadhole. Mane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal itu ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Jadi kita butuh nopo? Tapi kita juga butuh ilmu hadis. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nek iman yo bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah. Nah ini penting lah terus. Makanya kalau ada yang sering bujur, kowe tobat ya apik ora sekarep. Sementing itu kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat itu balik ke pangeran. Balik ke pangeran imma bentuke tobat sing formal diterangno fikih. Wa imma ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu taubat, manane napa proja. Kita kembali ke habitat asli. Itu ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturannya Allah Subhanahu wa taala. Dan aku tobat mbok kei syarat, kalau Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah, ana tak ana wong kafir masuk Islam ora ora carane tobat ae. Akeh gak? Nah, gak ono cerita Kali Jogo. Kali Jogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Cek apa? Ya pertama ketemu Sunan Bonang, tapi ngaji apa begal? Apa begal, tapi malah jadi wali. Sing sowan apa ngaji malah jadi wali. Sing sowan nggawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah jadi wali. Sing ketemu mergo begal. Jadi wali mergo Allah. Mana Pak Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil itu. Iso wae iso namanya mati insyaallah iso. Saya kau sik mari ujug. Jadi wali saya terus melete tapi ora wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas wis dadi aku mikir. Wis wae eling-eling apa? Kulon pesen tenan, pokoknya fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh nopo aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Podo karo batasi rahmate. Nah, kalau suwun sering dengar nih, Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughni. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, dorong Jawa gak iso gedek, gak iso gayo, tapi rahmatnya jenengan tetap sakit gak? Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafirnya berdua. Perang Uhud kalah itu mergo strateginya Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid itu diambil begitu saja mudah dan Khalid kepikiran masuk Khalid itu masuk Islam sampai membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Barang roh wong Islam kalah, iku Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen terusan. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu gak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling Khalid cek kabeh. Rugen-rugen iki babon kabeh. Gonimah merdeka. Tentu ini sahabat yang kayak tidak kayak Abu Bakar Umar. Kau rugen itu. Sahabat sing ini rugen. Jadi coba bayangno sahabat sing ngono iku sing kayak Abu Bakar Umar. Kau sing keriting-keriting lho. Pokoknya bareng Khalid ngerti iku wah gampang. Singkat cerita, orang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu coba bayangno kayak gunung ndi? Sing ora malam pire kuwi. Rapi ora hari. Nak gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki, ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen endik. Cara gunung Merapi Semeru kan apa meneh Krakatau. Juga dhuwur malah mati kok nek meledak. Nah, ya nek gunung Merapi kan panah leyang betul, Pak. Brand ora apa-apa.
di brand kau dua kene ngisor kan, gak apa-apa. Paling rasanya kok jadah terus ngisor. Korean sering dolan nang Merapi. Mbah jadah, barang ngerti nak jadah itu maknane ora bener. Maknane itu. Maksudnya wedi doan Merapi malah repot. Singkat cerita, akhirnya Khalid itu nggak strategi. Terus sahabat sebagian medun. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing rugen mau medun. Mustafa ibu gue juara akhirnya medun pisan Mustafa. Orang-orang yang kayak pertama ibu gue khusuk, medun. Warga mati, wah, nanti ditaruh kan bahaya. Medun, Mustafa lah medun. Akhirnya medun. Sing ning dhuwur ku karek sahabat termasuk Umar, pokoknya sing papan-papan atas sing imane wis mau rolas. Ternyata Khalid itu gak orang mulai, mau muter tok. Jadi sawangannya lempar handuk dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok Waro Al Jabal di belakang apa? Gunung pasukan ini kon munggah. Itu tadi Nabi hanya bersama sekitar 12 orang di panah. Singkat cerita orang Islam kok kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam ini cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah edekne meneh dek wong liya balane dhewe nak nyulayani dugem pangeran iku carane mikir Khalid. Wah, saiki nabi tenan. Gak baleni malah. Oleh mikir Khalid, cek kondange Muhammad. Nak omongane dilanggar kancane dhewe masalah, kemudian dilanggar wong liya. Mikir. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Ngono terus dia megah ya. Ketok nabi tenan. Mergo bareng wis karek wong rolas dipane yo tenang. Gak mungkin lo ngadepi mati tenang nak ada juga mungkin. Terus saya Khalid pikir, wah Islam nak berarti sok Islam. Itu pengiran. Jadi dia untuk hidayah itu orang perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosah ora. Melak toriko sik ora. Mergo Allah ya falu ma yes. Justru dia untuk hidayah bar merangi kanjeng Nabi koyok Sunan Kalijogo untuk hidayah itu bar niat legal. Itu pengeran. Kalau kau ngaji berkaitan masalah, tak apa-apa. Paham ya? Kok naik kelas kau kata, orang apa-apa maksudnya apa? Kabel hidayatnya. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Kadung Islam ini, yes, enak boleh jadi kiai di Indonesia. Boleh kiai hakikat juga, kiai syariat juga, kiai mubalek, ya, kiai dukun juga. Akeh kiai laris job politik ini yo. Akeh kiai proposal yo. Akeh soal alhamdulillah Indonesia lengkap sebelum kiai model biaya. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling dadi tobat iku eling-eling supaya anut kula itu ngomong. Apa lo ya supaya mungkin ditulis gambar-gambar Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun antab Loh, ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmat jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmat Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ya nggih. Misalnya sampean ketemu ning sumur. Ketemu ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda karena di atas itu orang normal lewat kali tali lewat fasilitas disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lah. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu wa taala. Maka sangat bisa. Orang mau bisa tapi sangat. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Kontrol terus nol. Wa minaz zaburi lan sangking tulisan kitab Zabur ana keterangan ngene. Man tafarroda anin nasi naja. Man desapane wong tafarroda iku ijenan sapa man binafsihi lan awak dhewe ne man. Wa bimalihi lan kan dunyane man. Dene asik bae awake dhewe duwike dhewe. Anin nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati dunyane dhewe, manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Kholaso tegese lepas sapa man minal halaki sang rusak. Wa baudalan adus sapa man anu saking halak. Wa baudalan adus sapa man anu saking halak di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan akhirat.
Wa minal furqani lan sing kecathet saking kitab Furqan. Ini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man radiya bima atau wa. Dari Injil diambil man hadamas syahwat. Dari Zabur diambil man tafarrada anin nas aja. Wa minal furqani lan ngambil saking kesimpulannya Quran. Ya tentu ini tidak lafaz Quran, tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Quran ra ono kata-kata man hafidul lisan salima ora ono redaksi iku ora ono. Ora buku lagi. Ning Quran ku gak ono. Oh, bocah goblok. Ora saya hafid goleki. Gus lan Quran ku gak ono. Ya bocah kok. Sangel ngadeni kowe ku angel. Lan tak mane wa minal firqani lan jupuk saking Quran. Mane jupuk inti sarine ora kok napa? Lafate ora mbok tambahi. Wah, Qurane kurang iki kok. Ngapal 30 juz kangelan tambahi. Man desapari wong hafidho iku jaga sapa man alisana ing lisan. Mimma saing perkara la faedah ta ora ana faedah iku mujud fihi ing dalem ma. Wa mimma lan saing perkara layu tadu kang ora kena diitung apa bim, ora kena diitung ora penting. Salima mongko bakal selamat sapa man. Jadi orang yang menjaga lisan dari ngomong sesuatu yang enggak ada gunanya dan orang berhitungan, maksudnya ora penting, ora prospek, maka dia salima mongko selamat sapa man. Apa terus dia menang, goblok menang malah. Darani bisu malah. Kayak wong kuno tenane poso nopo? Bisu. Terus jaduk gitu. Keliru. Setan akhras. Wong ra tau ngomong kebenaran itu dari ulama setan akhras, setan sing bisu. Ini tidak mensyariatkan kebaikan. Jadi kalau kamu terlalu menang, kalau ngomong mari fitnah. Terlalu menang ya jadi setan sing bisu. Ngomong sing ora ono gunane ya jadi setan mubalek. Jadi aman ngomong terus. Lah omong terus ora ana gunane. Kalau basa Jawa. Kala satu kese sempurna sapa man lepas sapa man afat sing afat di dunia dan dunia wal akhirat. Ya tapi ya wae dia lisan sapa omongan sing ora penting. Tapi nek omongan sing penting kamu harus ngomong karena agama ini dimulai dari kersa ngendikan. Jadi itu ngendikan barang apa? Ruwiyat dan riwayat napa ana satamne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa man. Ahabbul a'mal ila Allah hubbil lisan. Ahabbul amali. Utawi luwih seneng-senenge ngamal ila Allah maring Allah taala hubbil lisan. Iku yo lisan. Jadi Nabi ora ngendikan menang, sine keliru. Kulo wis papat itu teksi menang. Repot. Enten kulo terangno. Nabi tetap benten, tidak manusia biasa kan. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu enggak, tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Kalau ada teks yang falyakul khairon awliyasmut itu yang menang dari barang apa? Batil. Tapi nak menang dari hak itu jadi setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenaran. Ketika menang anak Rabu ajari jamaah, Rabu ajari moco ngaji. Rambu ajari kebenaran, yo setan. Untuk ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenang, kalau panjang kalau niati saking dalam, kalau akhir-akhir ini sering sinau kitab Al-Qudud wal Jinayah. Di rumah Allah tenang. Karena ini pertaruhan pulau di Bensuan Pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita kan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, dicetak maupun elektronik, di medsos macam-macam. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asukut asalama terus menang. Itu malah kita kedosan, kan? Yakin kedosan, bakal ya jadi wali. Itu setan akhros, setan sing napa? Bisu. Karena kita akhirnya tidak ngomong kebenaran. Sama tak ceritanya. Pertama Nabi dari Nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini Nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah, kenapa ini penting? Begini, rungokno. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ning donya pisan karo rasane wong ayu. Ora enak. Sehingga terus terjadilah rumus, enak yang rasane wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu. Rasane wong ayu kok sitok kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu paham, nek mate urip iku ya rasane wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang enggak ngerti apa. Akhirnya
Boleh duit ya demi ngerasa wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh menang. Bandingkan misalnya kalau yang soleh gelem ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syaikhul Qadir Jilani. Jika anak-anak ini cita-citanya pengen jadi wali, pengen jadi wong soleh. Hari jaluk carane warai wudu, yuk carane ngaji pesolatan, yuk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepengin iso maca Quran. Sebuah soal metode maca khilafullah, tapi aku setuju. Ikro, cikiro ati, cikambua, cik nanti, yang boh, niate boh, prarok. Soalnya lumayan ada keinginan masif, wong kepengen iso maca. Iki baru kayak wong ngomong tahu men. Ayo jawab. Baru kayak wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa gayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya yang hak men. Orang bolak-balik ngomong, sing kok Mustafa meneng lah ini ra mesti dadi wali. Ning Indonesia wae wong men dihormati, karismatik. Karismatik mbahmu asline ya ora karismatik. Orang yang enggak pernah ngisi ruangan kerajaannya Allah dengan kebenaran. Akhirnya ruang ini diisi kebatilan. Dan Allah sudah mempertontonkan kita ning hukum fisika itu mau, misalnya gelas, gue isi waktu, terus gue isi banyu. Ruang jatah waktu tentu enggak terisi air, karena ngaduk di tempat ya, Bang. Sama. Kalau kebaikan itu sudah ngisi ruang, maka ini tidak bisa digusur oleh kebatilan. Ya kayak tadi misalnya, wong Indonesia sing gelem sholat, wis sholat tok lah, ora pati alim lah. Baru kayak sholat itu nak bingung, ramoro dukun, ramoro gunung Semeru, ramoro gunung Lawu. Sumpah ya sholat. Wong ngerti utang akeh ya sholat. Wis lumayan, wis ramadillah. Wis ramadillah, tetap diutang lah, tetap di penjara lah mergo utang, wis ramadillah. Tapi paling enggak dadi sirik mergo-moro gunung Lawu. Ini gue masih ganti kan? Kami roh, aku raro deh, maju deh, udah tahu. Jarang ya kapan-kapan enggak, aku tak baju nih. Buat setan kono ketemu aku langsung Islam. Dapat sih. Artinya gini, tauhid yang dijaga oleh sholat, tauhid yang dijaga oleh sholat itu sudah penuh di hatinya. Sehingga setan ngajak sirik, ngajak ning gunung kawi gak punya ruang. Mergo kadung diisi ruang ini diisi oleh tauhid. Problemnya adalah kita terlambat membuat solusi kebenaran. Akhirnya kebatilan jadi solusi. Coba misalnya kehidupan yang fasik, bersumpah pun nak dugem ora lega, nak gak minum gak lega, nak gak medok gak lega, nak gak kongkoi-kongkoi ning nggon maksiat gak lega. Sekarang sing ngaji aku ning kene. Ayo, sumpah maca waqiah ra paham lah. Sumpah maca jal-jalut gak paham lah. Iki bayang sira paham lah. Sumpah manaki yo ora paham lah. Sumpah ngomong sunnah Rasul yo ora paham lah. Piye sementing ora maksiat. Iku wis menang. Dan ini dimulai dari karena kita mempromosikan kebenaran. Artinya ini, nak misalnya wong soleh ciri utamanya menang, habis kita karena nanti semua ruang diisi komentar-komentarnya wong batil. Paham sih kalau maksud? Makanya sekali wong menang dari kebenaran, dari ulama-ulama setonun akhros, itu setan sing Bang, karena tadi kita harus ada kompetisi. Makanya Nabi sebenarnya yang dikatakan lisan, jaga lisan, songkok omongan yang tidak penting. Ojo kok termasuk omongan penting lah, repot. Coba yang pernah ngaji saya misalnya, berapa kebenaran yang didapatkan. Kemudian baru kayak kebenaran itu kamu tidak mengikuti kebatilan. Bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmahu fa idza huwa zahib. Kebenaran ketika dihentikan, itu bisa meruntuhkan kebatilan. Fa idza huwa zahib. Kemudian kebatilan itu hilang sama. Kalau nanti lo ketemu yang PKI, pakar komunis. Nantang saya begini, Pak Bak, saya tidak mau Islam sebelum Anda menjelaskan Tuhan itu siapa. Siapa ya? Ya apa-apa kira Islam, tapi itu duduk bareng. Maksudnya gimana duduk bareng? Ya misalnya ono kertas kobong ya usah, ono sebagainya. Ya sudah tahu-tahu kobong. Yang menjadi kobong kebetulan tidak bisa Bapak. Kobong itu karena ada api. Ya sudah. Berarti ada sebabnya ada. Ya wis. Alam raya itu wujud itu sebab. Ya, sebab itu cara Islam jenenge Allah. Jenenge itu Allah. Cara kowe sebab. Benar bahasa Arab Allah. Musabbibul asbab. Jadi berarti pengiran sebab tuh. Iya.
Nah, Islam lah jadi Islam dari Islam lah. Ternyata itu mau salah penjelasan. Dia itu nggak terima. Tahu-tahu Allah kok penting itu apa? Dia nggak pernah ada yang menjelaskan dia bahwa Allah ini berstatus sebab. Setelah dijelaskan ternyata dia mau Islam. Saya ulang lagi, kita kadang terlalu kan, saking suwene istiqomah ini goblok kira karuan. Jadi anggap nerangno Allah wis ra kreatif. Napa? Ayo rasa protes ada. Ngomong padha ra jelas ya ada protes. Kalau sampai ngaji ilmu kalam itu ilmu mantek, ilmu logika. Misalnya terutama kitab-kitab Sanusi itu kan. Wong kula mulai alih belajar ilmu kalam, nganti sakniki gadah. Kula nu nganti sakniki teng sarang mulang ilmu kalam. Dulu kitab paling sulit, termasuk kitab paling sulit jenenge Kubul Yakiniyah itu yang ngajar saya. Karena yang soleh-soleh, yang alim alamah sudah sepuh dulu yang ngajar Mbah Mun. Di antara penggantinya, di antara itu yang ngajar saya. Itu diterangkan di ilmu kalam. Ternyata dia ingkar Allah itu kan Allah itu siapa sih, tahu-tahu kok penting cara Islam itu dia enggak mau. Dia bilang, saya mau Islam Bapak, asal kamu bisa terangkan Tuhan itu siapa? Satan. Mulai pengalaman mus, orang-orang mau kue tak lunak rugen barang. Berarti duit ayam berarti duit sumpah. Kita kan gayanya soleh tuh, aslinya kapitalis. Aslinya nanti duit ayam berarti duit. Sumpah dia mau bujo ya seneng terus aneh akeh nanti amuk. Ini dia mau lagi ya kalau aneh akeh bodoh orang Islam ya repot. Orang Melarat tuh udah berdiri tukaran, tapi anaknya tetap ya aneh. Kalau terang loh. Kalau dalam ilmu kalam, terus kalau ngomongnya kan, ya wes apa kira percaya pengiran kira apa, tapi ayo duduk bareng-bareng. Maksudnya apa gimana? Duduk bareng-bareng misalnya, HP-mu tak banteng pecah, ya kebetulan pecah. Yang menjadikan pecah, ya kebetulan pecah. Ono kertas pokok, ya kebetulan pokok. Ya udah jelas Bapak, sebabnya kamu banting, sebabnya ini dibakar, maka ada sebabnya, maka ada musabab, ada yang disebabkan. Lah iya, langit bumi itu kadung ngono, ya butuh sebab. Iya butuh sebab. Ya sebab itu orang Islam pengen. Makanya kalau dalam ilmu mantek diterangkan begini, dengerin. Alam ini kadung ada. Sesuatu yang ada, yang tentu adanya tidak bisa mengadakan dirinya sendiri. Nah, berhubung kadung ada, pasti kita rumuskan ini ada sebab. Nah penyebab ini oleh ilmu mantek dirumuskan bernama musabbibul asbab, penyebab dari semuanya. Bisa kausa prima, bisa musabbibul asbab atau wujud awal, eksistensi awal. Nah, ilmu mantek itu tidak menemukan eksistensi awal itu bernama siapa. Islam datang menamai itu bernama Allah. Paham ya? Makanya kata ilmu mantek itu hanya menamakan itu musabbibul asbab, kausa prima, tapi terus oleh Islam dinamakan itu Allah. Karena lebih tidak masuk akal misalnya alam yang wujud ini disebabkan sesuatu yang tidak wujud. Ya akhirnya PKI itu tak terang. Saya gini nih wae. Bumi kita rokok wujud ora wujud. Kemudian kamu mengatakan sebelum ada bumi adalah ketiadaan. Bagaimana mungkin ketiadaan menyebabkan sesuatu yang ada? Ning dingkon barang ra ono iku ora iso dadi sebab. Nah, cara dene kan enggak ketiadaan penyebab dari kewujudan. Ketiadaan penyebab dari keadaan. Sesuatu yang ada disebabkan oleh sesuatu yang tidak. Makanya ilmu mantek itu jelas. Nah barang wujud mesti diwujudkan wujud yang prima. Nah wujud yang kelas prima itu cara Islam disebut wajibil wujud. Nah wajibil wujud itu jenenge cara Islam. Akhirnya dia nerima. Akhirnya biasa weh. Ternyata, yo nggak apa-apa. Kalau gitu Islam nggak apa-apa, Bapak. Ternyata Islam. Mau dia mantel Allah itu sopo, wujud-wujud penting sebab Islam itu. Nah ternyata karena kita tidak cukup punya artikulasi, tidak cukup punya ibanah memberi penjelasan. Karena tadi kesuaian istiqomah. Kamu mau tahlil, semua kok kegiatannya tentang ngarang kitab ya bela-bela nih tadi. Kok sing gedeng tahlil ya ngarang kitab sunnah rasul nabi atau di tahlil. Semua mau tuh. Mau tahlil apa? Mesti ngakoni sahabat itu rawan barang apa? Nanti orang ngakoni mergo ngerti apa? Ya kok orang mikir, kaji nabi ditahlil ngenyak, karwan suwargo ditahlil. Entah li ono dongane, Allahumma mugi-mugi salah-salah di sepuro. Ngomong ngono kafir nabi jadi salah di sepuro karo aku swarga. Pemenang nek mugi-mugi mayit di swarga, malah kafir ping 13. Nabi jadi dongane mlebu. Musim duwe. Wong resensi swarga terserah Kanjeng Nabi malah dongane.
Ngono terus terlalu kita istiqomah terus, nanti hilang akal. Wah, anggur sing NU ngeceng wong ora tahlil, sing ora NU ngeceng wong tahlil, ngono terus juga kegiatan. Ora kegiatan tok identitas. Tidak boleh seperti itu terus, itu tidak boleh. Mbok yo sekali-kali bahas sesuatu yang dibahas Quran. Sama tidak Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas umum. Dia itu tidak mau pernah masuk Islam. Makanya saya ini untuk baru kayak Quran bisa begini. Singkat kita Jubair bin Mut'im ketika perang Badar kalah walhasil dia ditawan. Pas ditawan maghrib Nabi ngimamin, lalah baca surat Wat-Tur. Wat-Tur wa kita bimastur fi rohkim mansur wal baidil makmur satu ruset. Terus di antara itu ada ayat am khalaqus samawati wal ard. Allah yukinun. Oh, di antara pokoknya ada ayat-ayat gitu. Ya sudah, kalau kamu tidak ngakui Allah itu Tuhan, ya gini saja. Bayangkan kamu yang menciptakan langit dan bumi. Allah itu nantang orang-orang gitu. Gak apa-apa kata Allah, saya enggak kamu anggap yang menciptakan langit dan bumi. Tapi kamu harus berkeyakinan, kamulah yang menciptakan langit dan bumi. Allah yukinun. Mereka pun enggak pernah yakin kan. Mereka tahu kalau mereka juga enggak pencipta langit dan bumi. Ya sudah, kalau saya tidak yang menciptakan langit dan bumi, ya anggap saja langit bumi ini diciptakan tanpa sebab. Am khuliqu min ghairi syai'in. Berarti semua keadaan ini diciptakan tanpa sebab. Mereka juga, ya iso barang wujud ditampa. Akhirnya Jubair itu cerdas juga Muhammad. Mau nangis. Neng tawanan nangis. Kadari Muhammad, aku saiki Islam. Kadari wong cerdas. Utaknya dibolak-balik mek Quran. Lah kowe maca Quran men Yasin liyane ngene. Subhanallah. Tapi dia menang ngapalin. Yasin ora ayat iku kan. Yo cara Ahmad Hambal cek urip ngomong anu di penjara kabeh Yasin. Cara cek urip untung wis kapundhut. Cerat penjara klothok. Sama tadi tapi rasa tersinggung biasa ya Mus. Biasa ya. Karena ada TNU ya bener, malah hidrokokolo lah hidrokok. Ahmad Hambal itu orang muridnya sering maca Yasin, sitok maca Waqiah, sitok kamu maca Tabarok. Kuwarani duwamu. Kira-kira ngene kamu bahasa Arab iki. Ayaku nusyai'un minal Qur'ani mahjur. Kowe kepengin Quran liyane berstatus mahjur ditinggal. Sok ben Quran itu matur ning Allah. Di antara mature inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana mahjur. Kena maca Yasin tok berarti hajar ta surat At-Tur, wa hajar ta surat Al-Waqiah, wa hajar ta surat Ar-Ra'd, wa hajar ta surat Al-Baqarah. Surat liyane mbok tinggal. Padahal Quran juga maturin pengiran Gusti kula pun ditinggal. Fa anta idza qara'ta Yasin faqat fa anta hajar ta surat Ar-Ra'd, wa surat Al-Baqarah, wa surat Ali Imran, wa hajar ta surat Al-Ghadha wa Ghadha. Berarti sangko 114 ayat sing mbok waca sitok tok ninggal 111 ayat. Sebenarnya protes kabeh pengiran. Jibril pemane iso dadi Yasin tak piye. Mun aku nurono iku lengkap. Wis siap jawab pertanyaan Jibril. Oh, diantar-antar. Gak iki cerita kira sama disenggol. Engko tak bela, kowe iki mau cerita sih. Ora usah. Ora oleh. Kabeh Quran ora oleh banjur, gak boleh diting. Mulane niki kula cerita, niki tahadus pinten. Mulane sing bener iku pancen ibu kula niku ada tradisi teng Narukan do teng kula. Itu nak Yasin masyarakat yang maca Yasin. Nganti saat ini yang bermagrib udah maca Yasin. Itu dibaca oleh semua RT di kampung saya. Tapi ibu saya punya pengajian tiap malam Selasa. Itu maca Quran semuanya. Gak semua aja wong kuno-kuno. Mulai sing cilik tau ngaji sampai ra tau ngaji sampai belas. Terus nasibnya harus yang fambajasat, fankhobasat, pokoknya serang karu-karuan. Tapi sementing itu supaya tidak semua Quran diting. Dia nyata nih sok khatam. Padahal misalnya Rugen ini mau coba orang ayat, kok Mustafa orang ayat. Ya sedino untuk saksis. Guling-gilingan, nah kabeh Quran baru kai, kabeh Quran diturunkan Allah, kabeh Quran berstatus raoleh dibayar. Jadi kalau kita sebagai keluarga Quran menyenang. Mulane wong ngapal Al-Qur'an beda mek kowe. Kadang wong ngapal Al-Qur'an jus 20 ora hafal Yasin. Perkarane ngapalnone ngenteni ngantuk jus 23. Nah kowe kan gak ora hafal kabeh tapi hafal. Bocah sing ngapal Al-Qur'an teng Kudus nggen kula. Iku ya hafal tenan Yasin jus sama. Angger wong wayahe urung dihafal. Nah kowe kan gak potong guri jus sama. Wah. Dadi kesane sampal 30 jus teng Kudus ngapal sing jus 30. Kan. Dadi
modelnya ra pinter tapi berlagak ya. Lho kula nate dipisoi santrine bapak kula. Santrine bapak kula niku riyen zaman ngapal kula nyekseni tenan mau apal jus 8. Singkat cerita dadi kiai. Kiai mimpin tahlil. Tahlil sing akeh kan kulhu. Dene jejer kula bar dadi bapak tahlil jejer kula. Kayak mau maca kulhu. Tapi kulhu jus 30 dhisik setara jus 8. Nak ning kodok Quran itu kriminal kan. Kowe itu mau ana kodok Qurane cek ning nyambung, cek ning kodok-kodok Quran sak Indonesia nek kabeh. Ana gak misale bocah ngapal juz sama. Ora ono, mergo nek apalane juz 20 ya ngapal juz 20, juz 21 ya. Ora ono terus mendadak ngapal juz. Karena ada urutannya. Paling juz 20 diapal sing go salat tok kudu berarti rodina. Yasin lah nyaku kowe tak Quran. Bukan gerung wayahe ya rong. Lorian apal Yasin ya bareng urutan ngapalno. Kula apa juz amma ya bareng urutan. Sampeyan kan gak. Bendarane apal sekomplo apal. Wah ya. Wong engkek kan. Saya ulang lagi. Andai kan Quran itu dibaca, ini saya ulang lagi berkali-kali. Andai kan Quran itu dibaca secara terbuka, secara nasional oleh para mubalik yang benar, orang yang maklar. Yang mubalik itu repot. Mubalik pasti ini sakral. Cuma kalau saya sering pro kritik itu, angger wong tukang pidato darani mubalik itu keliru. Sing darani mubalik man balagha anillah, sing nyampekno kebenaran sing apa iku jenenge mubalik. Cek dibaji cek ora, cek ning podium cek ora. Nabi itu di sifat wajib tabligh. Apa Nabi nak pengen ngendikan kebenaran itu tak ana podium, siapkan MC, kok aku tak ngendikan. Ono to ora? Ya ora ono. Nabi ketemu Mustofa ya terus ngandani Mustofa. Kadang bar salat kepen ngendikan nggih. Ngendikan. Kok nak wong wedok takok wis kumpul ngaji, ora ono MC-ne. Ya ora usah podium. Lha iku mubalik tenan, iku mubalik bener iku. Lah ya ora, gelem ngomong barang kebenaran nak ono sing bayar, ono sing nanggap lagi gelem. Nak ngono tenan ya masalah. Tapi muga ora kadang-kadang tok. Andene ngono iku kadang-kadang tapi tenanane ngono ngisore panggung. Nak ngono tak dumakno dunya akhirat. Nek ambek wong dhewean ngomong ra tenanan bareng panggung kok tenanan salamat. Ya lama berarti dia ngomong kebenaran tenanan nak dibayar, nak ora dibayar, ora tenanan. Berarti ora krono pengenyar itu dikritik. Tapi kan rasa ngritik ora kelas e kualas. Jadi kan kok kodo aku beda, aku ora kowe kok. Senengan madakno barang ra padha. Kowe aku ora ngritik ngono-ngono iku kan aja melo-melo. Ini permainan sesama kiai. Lu masih Imam Ghazali Ihya itu kitabnya dimulai kitab ulama sul. Memang sama Ihya muji kiai tok. Ihya itu di antara dibuka ngarang kitab apa? Bab ulama sul. Ngamuk Imam Ghazali. Namanya Ihya itu dibakar bolak-balik. Ihya itu pertama terbit dibakar sama Imam Ghazali. Perkaranya dikawiti mbek ulama. Sul ngamuk. Golek ilmu ra ikhlas sul. Untuk duit sul. Kiai kok ngongkonan santri sul. Berarti santri koyo budake diatur ngalor kidul sesuai hadun nafsi suk. Wah iki kabeh mantel opo iki. Ora dia diopo dhisik kiai ku sing kasut wali. Kiai dhisik sing kasut wae wali. Wareng diopo iki srengenge terbit kok kula. Berarti pengeran hari itu balik meneh. Lah saiki ora sing kasut ra wali, ora ono sing elingno. Dhisik ku lha nganti dielingno Kanjeng Nabi ra wali lho. Kodiyat itu rasa seneng Imam Ghazali. Podo ulama, ora seneng blas dengan jenenge Imam Ghazali. Tapi podo wali ini. Muipi ketemu Kanjeng Nabi. Muipi. Niki lho Kanjeng Nabi sing mboten seneng kitab kula. Terus dhewe Kanjeng Nabi dawuh, "Hati aliyah, saya ahli celuk." Berkali diceluk. Saya aku wacana iki. Salah iku ning ndi kok nganti ora oleh wong iki diwaca. Bar diwaca salah iki. Akhire kok dia tami turu terus pengumuman, saya besok ngorek ya. Di saya usik hasut wali, jadi didadani Kanjeng Nabi. Saya kan kode wali ini. Akhirnya sini iki wae ngomong ngalor ngidul ora ono sing negur. Lah apa Nabi negur kowe kenal ora? Dhisik ku tak critani, dhisik ku ora ono ulama terkenal kecuali disahno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki ora disahno MUI cukup. Disahno MC cukup bangre MC Misyabul Fadilah mobil khusus mobil Fadilah ingkang kilo teko sah wis pokoke apa sah bangre MC Muniki Haji yo sah ning baliho ana kiai yo sah bisa ora kan
Imam Ghazali, Imam Syafi'i, wah, mesti jadi dipeni kajian. Imam Bukhari pertama menerbitkan kitab Bukhari sing dadi as-sahihul kutub ba'da kitabillah, sing dadi kitab paling sahih sawise Quran dan itu dan itu tiap meneliti hadis sawise sesuai disiplin ilmu jenenge al-jarh wa ta'dil, mengecek kualitas rawi itu jenenge apa al-jarh wa ta'dil. Lu tahu dene ada orang terkenal sangat-sangat soleh wonge alim alam. Dan gitaran Imam Bukhari itu pas makane khimar itu udah. Ya Jawa nak nyontokno pitik, asline zaman iku ora ono pitik. Persis contoh khimar, tapi bagi Jawa contohnya dadi pitik. Kok dimodifikasi dadi pitik. Khimar iku ucul. Terus dene nggawa tibnan iku apa dedeg. Ya dedeg ya ditakok ning gone tangan. Lah khimar ku seneng diparah. Bareng marek ape mangan terus dicekel. Ngono cat mabuk semua. 5 dalam takhudul hadis ini, kaya orang situ ngaji hadis aku, jenengan bodoni khimar kriminal dari Imam Bukhari. Jadi dari Imam Bukhari kok orang lahir terjadi kayak Jawa contoh kur pitik barang marah kok cekel. Ini dari Imam Bukhari gak siko. Mereka tahu bodoni pitik, mereka tahu bodoni wong. Bojo bodoni nang wong liya. Ibu bodoni ra wong liya tok, bojomu ya korban kabeh. Agama ibu bodoni. Ora usah masak biasa wae. Zaman akhir. Salah wis kakean masuk. Wes ta ora usah tobat wis kangelan. Kok mau arep-arep rahmate Allah. Wis tobatmu ora cukup. Nggo salahmu ora cukup. Sing cukup namung rahmate Allah. Tapi apa yang terjadi? Imam Bukhari sausé itu hadis, sausé sahih, dia sholat 2 rakaat. Terus dia kasih. Angger wangi ya sahih, nek ora wangi ra pati sahih. Tapi itu pun kitab itu belum dicetak. Saya ulang, kitab itu belum dicetak. Nanti dia mimpi dan semua ulama daerah itu mimpi. Dene itu Rasulullah itu liwat dan gambaran Rasulullah tiap gelamaane Nabi ngecap ning tanah. Zamane cara Indonesia itu juga lalah rodok becek. Jadi hatta ada atharu qadami. Jadi Nabi itu meninggalkan atharu apa? Dan setiap atharu qadami Rasulullah itu Imam Bukhari wati'ah mawati'ahu qadamu Rasulullah. Jadi persis. Imam Bukhari disebut. Terus ditakwil oleh ulama seantero itu di era itu. Nak ngono sing persis hadis yang persis kaya zaman Nabi Dawud yo hadise Imam. Posisi. Supos nak ngono Imam Bukhari imam. Ihya ilmu zaman dadi gunjingan ngono wong salat ning multazam dongane iku ya Allah kula kudu roh kebenaran ihya. Kita kok populer ini. Semua akhir itu terus ngimpi ning multazam masyhur. Ya Rasulullah sekarang baru tren-trennya ihya. Menurut jenengan posisi ihya itu kayak apa? Mau ngimpi. Ana Abu Hanifah nggawa kitab Musnad Abu Hanifah diwaca ning ngarepe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan asok tak bener. Terus Imam Syafi'i. Terakhir Imam Ghazali. Hadil ikhya mesti diwaca. Orang diwaca Imam Ghazali apa Kanjeng Nabi fama ra'aitu Rasulullah yatabassam sururan li ahadin kata basumi di Rasulullah. Aku ora roh Nabi seceria itu ketika kitab-kitab dibaca kayak cerianya ketika ikhya dibaca. Akhirnya orang itu terus setelah itu setelah turun memaklumat kan, itu Ghazali ulama tenan, ya ulama. Saya kira orang cukup MUI, cukup MC, cukup Baliho, cukup konsensus bersama. Kemudian tambah kedebit wong, tambah ulama. Utawa goblok tapi meneng tambah ulama. Ora ketara goblok. Pokoke saiki modus. Ya sing modus sing ora usah tersinggung biasa wae. Maksudnya dulu legitimasi ulama itu sampai seperti itu. Jenenge Imam Nafi' niku nak maca Quran iku mulute ku wangi. Padahal dia ora tau sikatan. Dene wis ora tau sikatan. Gara-gara kena nopo jenengan kok nak maca Quran mulute wangi. Aku iku tau nasihno Quranku min awali hatta akhiri ning Rasulullah. Saut disebut Nabi. Semenjak itu aku duwe keramat mulutku iku wangi. Masyhur keramat Imam Nafi' iku nak maca Quran iku mulute wangi. Gue tahu disemakan sih. Ya, anak lebih sudah untuk duit barang banyak. Khatam Quran dari orang tua miripnya apa? Ya sih, enggak yang ya ini yang untuk duit pas ke khataman, gue yang untuk duit mereka. Tapi udah salah nol lumayan di bang karu-karu. Ini sih lumayan, rasa salah nol rasa benar biasa.
Paham? Jadi dulu itu pengujian kitab itu sampai di tasawuf itu. Terus, dan itu masih sampai terakhir era terus sampai era Imam Nawawi. Imam Nawawi nanti bantah-bantahan betia, lucu, bantah-bantah, orang bar. Tak, terus taruhan ini, yo sebentar keputusan Kanjeng Nabi. Padahal Imam Nawawi tahun 600 Hijriah. Dua orang ngenteni keputusan Nabi musuhnya debat tuh, bengi dipeni ketemu Nabi. Nabi jawabnya ya kayak ngendikan ngomong fikih, nganggo bahasa fikih. Al-qaulu ma qalahu Nawawi. Gitu, yo bener kowe tulis. Iya kan Nabi gitu ya. Al-qaulu ma qalahu Nawawi. Mana al-qaul musaddaq ma qalahu Nawawi. Sing bener iku pendapate. Semenjak itu langsung pas. Yo aku murid tem. Tadi Nabi sing takoni berjamaah. Saya kira usah. Ya, aman kok. Ulama itu kalau lisensi. Pemenang malah pergi aturan. Lisensi sertifikasi. Saya menang satu kali jatuh. Mustafa orang mlebu mesti. Bukan ya rame. Wong alim koyo aku ora mesti mlebu. Ora iso pidato. Sing mlebu yo iya itu ukurane piye. Aku gelem dadi tukang ngetes, tau kono kan. Wong langsung. Kami kalau suwon ya cegeman langsung berlebihan nanti kebenaran itu buatan mengisi ruang sing diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Mun jenengan ngaten kula, karo kae seneng ngaji, seneng salat, seneng maca Quran. Nyatane nak bingung ya maca Quran, ora moro bulan kali. Hanya promosi ahli batil ya sering gagal. Ya sering apa? Dari lonte-lonte itu wong nak ben seneng ning nggon maksiat. Nyatanya banyak orang Islam ketika sumpek ra ning nggon maksiat. Mergo wis cukup seneng ambek itu mbek kodok-kodare pengen. Coba misalnya uang terus do menang rang-rangno nyamane ridho kodok-kodar dan yang menang hanya mereka yang batil, tetap tiap wong sumpek ke tempat-tempat maksiat. Baru kayak do ridho kodok-kodar, nah sumpek orang nggone maksiat. Artinya apa? Menang sangka barang hak berstatus syaitonun akhros, setan sing bis. Nah problemnya zaman akhir ngono, kadang mau menang untuk gelar sing luar biasa. Keliru, wah nggak betul. Cara kalau bener bangun bapak, wah nggak orang alim ramulang is keliru. Cara bangun is bermuridnya yang dinding masih ada situ, mulang, itu mulang. Yang misalnya pesolatan, pokoknya mulang. Asal payu lah, anak payu dia menang. Darurat ya pak. Berapa payu buka dasaran aja. Dia menang. Mante sabane wong terus baru ya den riwayat napa ana usah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahabul amali utawa seneng ngamali Allah taala wa taala hifdzul lisan kunjung bisa dijogo sangka omongan sing boten ben ruang riwayat nang hadis supal bahagi baru ya riwayat napa ana usah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa nabi dawe al afiyatu asyratu ajza al afiyatu utawi afiyah kesehatan wa asyaratu ajza ini ono 10 pira-pira bagian. Tatis atun te sing songo visomti ing dalem meneng. Langsung maca visumti ing dalem meneng. Maksudnya wau ge meneng sangka barang batil. Tapi jangan meneng sangka barang. Kayak Imam Ghazali nyontokno iku malah ekstrem. Anak amit cokot kala jengking terus ki apik meneng yo apik terus meneng ae yo cokot tenan. Kabeh yo ana aturane ana napa? Ana napa? Aturan. Anak salat salah mbok bar yo salah terus. Dadi meneng yo ana panggonane ngomong yo ana napa? Panggonan. Wal asyiru te sing ke-10 fil islati ing dalam islah ing dalam menyendiri adinasi saya manusia. Wa ngirwatan hati sebal tera ad-delami Imam Delami. Wal maqala ataniya wal isrun anu maradhiya wa anu wa demi Allah. Maktuli tora den coba ingsun bibalia den kelawan siji toko ila wa kana kecuali ana kulilahi kedhe wali yang atas ingsun dia ing balia arbaune amen di papat pira-pira nikmat. Tilkal baliyati. Gawe Sayyidina Umar ngono tenan. Saya tidak pernah diuji Tuhan kecuali saat diuji itu ada 4 nikmat. Wes saat diuji bojo cerewet lah. Awaluha idalam takun etil kalbalya fidini. Asal coba itu gak ning urusan agama. Fa inal imtihana mo satune diuji di dalam agama agama luwih gedhe menal imtihane timbang diuji di badan ing dalam awak wal mari lan dunya. Misale ke diuji bojo cerewet utawa dirutang akeh. Pira-pira aku ora PKI, pira-pira aku ora kafir, ora dadi wong non muslim. Alhamdulillah coba aku ora urusan agama ya. Idza lam takun fi dini alhamdulillah coba aku ora urusan apa? Agama.
Watani te kaping pindho iku Islam takun nalikane ora ana apa balia al-baliyatu aduma luwih gedhe minati nimbang balia sing tak alami. Mintil kal baliyati tegese saya mengkono-kono coba lati kang asobat kemungkinane balia nek ingsun. Misale keti bojo cerewet judes, biro-biro ora minggat. Alhamdulillah jadi ngono ning omah. Pokoke yang bayangno yang lebih buruk. Paham ya? Bayangno yang lebih napa? Buruk. Paham ya? Misalnya anakku sekolah orang munggah piye, Gus? Sepira-pira ora narkoba, ora munggah biasa, istiqomah. Pokoke gawe enteng ae. Karena ternyata agak ada coba yang lebih ekstrim. Pasal isu te kaping 3 dalam takun nalikane ora ana pebalia muharramar ridho. Aku dadekno aku ora ridho, Imam Nu'arido tegese kategori ridho biakon dicil kalbalia. Artinya pira-pira aku dicoba ngene cek kuat. Warabiu te kaping 4 ngene andi satune ingsun arju arep-arep ingsun atawa baik ganjaran alih ing atase dil kalbalia. Yete baru kae coba aku di alasan arep-arep ganjaran sange Allah Subhanahu wa taala. Mergo nyabari coba iki. Dadi wong saleh-saleh dhisik luar biasa. Lengi-lengi dawuh Sidina Umar. Kata Sidina Umar, saya tidak pernah diuji oleh satu ujian kecuali saya berpikir ada 4 hal yang positif. 1, ujian itu untungnya ada di urusan agama. 2, tidak sebesar daripada yang sekarang, tidak lebih besar. 3, saya tetap ridho. 4, saya berharap untuk apa? Dan kalau bolak-balik ridho, syaratnya jadi wali itu diantaranya bojo cerewet. Jadi tunggu kudu ujian ini ono kancane didolani. Bojo mesti dari sing wedok teng alas muga-muga dipangan macan. Wong kok isane mau tukang adol kayu. Wong lanang ora ono gunane. Iku mulai iku kayune ditikul macan. Enggak cerita sudah sekian puluh tahun mbok piye walhasil itu terus rono nah. Wis geti bojo, bojone jenengan tembuti. Ini nembe teng alas dongakno selamat. Bojo kula nusaken. Tiange kepengin bersih sing halal ngantos dadi tukang apa? Kali itu mulai mikul dewi. Sarang kita kali. Lo kue saya kau mikul dewi. Coba sing iki keramatku hilang. Jadi syaratnya jadi wali itu diantaranya, yo diantaranya. Bojone apa? Jadi wali itu jalur akeh. Alim, abot kan? Apa nih? Jadi imam sing adil ya abot. Jadi imam tok wis kudu entek akeh. Apa nih? Pikir sabar. Ya ora sabar. Iku sing wis karwan terjadi ku bojo dicerewet ku karek terusno. Jadi insyaallah narawali jantungan wis kudu. Jadi dise wae wali ku perkara no. Sidina Umar gagahe ngono terkenal. Wong paling sering damu bojo. Umar gayane yo tok nang omahe sama. Masyhur cerita sambil wong roh. Wong ape lapor bojone cerewet. Lapor Umar lala pas bojone juder. Sampun ya Amirul. Sampun apa ora matur kok? Sampun. Lha yo kok ana apa padha-padha sampun. Lha yo ora matur kok sampun. Ternyata sampun. Nyongkone dekne Umar segarang itu bojone cep meneng kabeh ning omah. Ternyata ada juga. Baru mau garang aja bodoh, nah emang ya ampun. Jiku wali maksudnya. Ayo udah milih di wali mau alim abot. Untuk apal Quran, apal hadis, atau kitab. Apa? Suge lomo, suge tau sabut kok lomane. Urutane malah loro. Kan suge sik lagi lomo, suge tok wis. Imam adil, dadi presiden tok wis. Oh, urung adil. Ya mau, bojo cerewet itu gampang kan ya? Dua-dua kafe tuh. Apa ono sing ngaji bojo cerewet? Ono sing ngaji aku bojone apik. Kok ono besok saleh wae. Ya jadi baru kayak coba kok ani arju atawaba alaiha. Ani sak temen ingsun arju arep-arep ingsun atawaba ing ganjaran alaiha ing atase mengkono-mengkono coba alatil kalbaliyati tegese ing atase mengkono-mengkono. Alhamdulillah wa mablagh ridha sinatul ars. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
wa mablaghur ridha zinatal arsh alhamdulillahi wa mablaghur ridha zinatal arsh